Justement, en parlant de temps différents, il y a le temps des indépendances qui a été évidemment un temps qui a été célébré de façon très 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 différente à travers l'Afrique, que ce soit à Dakar, que ce soit au Burundi. Le Rwanda, c'était le temps de la réflexion, plutôt le temps du silence, pour mieux se retourner sur ces 50 ans qui marquaient 5 décennies de tragique et d'enfer. Ce n'était pas vraiment les mêmes célébrations qu'à Dakar. Donc beaucoup d'auteurs à travers le continent se sont posés des questions. Des très jeunes auteurs, dont Alain Olutanga, qui nous vient du Burundi, qui est aussi un des cofondateurs du café Samandali, et qui, avec 13 autres animateurs du café Samandali, c'est un café littéraire, si vous avez l'occasion d'aller à Bujumbura tous les jeudis, qui est un véritable délice d'échanges et d'idées, de textes, de littérature à Bujumbura. Et ces auteurs, je veux dire jeunes auteurs burundais, parce que voilà, ils ont pour la plupart tous à peine 30 ans, ont décidé de se retourner sur 50 ans d'histoire au Burundi, ont publié le recueil des indépendances. Ce n'est pas évidemment un livre pour enfants, ce n'est pas un livre d'images, ce n'est pas une véritable comédie, mais on va vous donner quelques extraits quand même à entendre pour savoir qu'est-ce qui chante encore ou qu'est-ce qui déchante 50 ans après les indépendants. Indépendance, cha-cha, indépendance, cha-cha, Umuluni na oyayi yasizeo abanube Umukoloni na oyayi yasizeo abanube Indépendance, cha-cha, yamafuti Indépendance, cha-cha, ikinyoma Indépendance, cha-cha, yamafuti Indépendance, cha-cha, ikinyoma. Cette fois-ci, ils ne danseront pas les pieds pétris dans la terre latérite, pommes luisantes de bouse, d'innocence et d'effluves d'eucalyptus levées hautes vers un chant de 1001 promesses. Cette fois-ci, ils ne chanteront pas leur nez mosaïque, ivre de fierté et d'indépendance, ces mots aux intonations sensuelles et mystérieuses de plaisir sans fin. Cette fois-ci, leurs yeux ne brilleront pas illuminés par l'or de l'inconnu. Leurs enfants ne courront pas par milliers, chemises ballonnées d'espérance et de jeux de gloire, vers la place des grands hommes, vers la crête, où se sacre tout rêve, où libation offre les chants purs des petites gens. Cette fois-ci, ils ne pleureront pas les larmes sèches de différence, les pieds incrustés des mêmes chics que leurs grands-pères. Ils garderont leur regard figé sur la terre latérite, et ils se garderont surtout de lever leurs yeux, de peur de les brûler dans la fournaise d'un ciel sans rêve. En ce jour pompeux de faste et d'insolence, ils continueront à faire l'amour à leur tendre et fidèle terre, et lui apporteront de l'eau claire du fond des rivières fuyantes, et ce n'est qu'en elle qu'ils planteront, comme hier, comme demain, comme il y a 50 ans, leurs plus précieuses graines. Le vent soufflera ce matin-là, dans le creux des vallées, sur la fête des montagnes, et dans la vallée des oreilles des prophètes. Et les voleurs de rêves diront que Sophie, un grand jour, un grand, grand jour, leur rire juste un peu plus haut, un peu plus gauche que de coutume. Ils se répéteront encore de voleurs de rêve à voleurs de rêve que oui, c'est un grand jour, un grand, grand jour, le ton juste un peu plus haut, un peu plus gauche que de coutume. Seuls les sages et les simples d'esprit attendront dans les spirales effrénées du vent les lamentations des vieux martyrs, l'épouvante d'un ciel sans rêve, le grouillement des chics dans les talons gercés des paysans et les berceuses de la vieille terre aux enfants qui sommeillent dans la quiétude des astres. Pendant qu'en bas dans la cité on dansera cha-cha-cha et on me dira un des pas quoi, un des pas moi, un des pas toi, cha-cha-cha. Et le lendemain, les ondes du lac raconteront aux collines et aux enfants des astres de bien curieuses choses. Que cette nuit-là, nuit d'indépendance, le souffle d'un vent étrangement violent aura réveillé les enfants de la terre, et que des voleurs de rêve auront couru comme des fous dans l'intimité de leur jungle, après avoir entrevu dans l'ombre de la nuit la lumière calme et blanche de
de deux grands yeux d'un vieux prince se fixaient sur le silence de leur front. Bokasia bomo esilakate Osikamo eko kendanaliwa Lelonkolombo kaboko ebanga Bisognoso totelema Banamboka Africa Africa Samela Batu Batelema Isokolo Boka Tokani Sabana Chère dame reine en notre royaume, cette lettre est peut-être la dernière. Je ne sens plus mon corps et il me manque ton sourire. Mes yeux sont rouges de sang et ton homme a l'air d'un vieux de 100 ans. Ici, le temps passe lentement et avec ces douleurs, je souhaite que tout s'arrête maintenant. Je sais qu'en ce moment où tu lis, tes yeux sont remplis de larmes. Arme-toi de courage et garde ton calme. Elle arrivera cette liberté. Tôt ou tard, elle sera proclamée. À mes enfants, tu leur diras que le combat a été livré au nom de la nation, que son appel était pressant et sans autres options. Et s'il s'avérait que jamais je ne revienne, ne perds pas espoir, petite reine. L'avenir de la famille se trouve déjà entre tes mains. Dis-leur de croire en ce meilleur lendemain, qu'ils n'auront plus honte d'appartenir à cette nation et à chanter l'hymne, qu'ils apprendront l'histoire du pays qui n'est pas une énigme. À ce peuple, dis-leur qu'ils sortiront de ce bas et maudit trou, qu'ils n'auront plus à se cacher comme des poux, toujours dans les cheveux. Ils sortiront de leur maison pour acclamer ces héros à cheval. À toi, essuie tes larmes. Arme-toi de courage et ne perds pas ton calme. Mon âme te suivra et notre amour survivra. Ton très cher et vaillant époux. Je t'aime. Africa Africa